packing alat buat motong kentang spiral ya. Paket gua udah datang dari Bukalapak. Kalau kalian pengen pesan, ntar gua kasih linknya di deskripsi ya. Oke, harganya cuma 105.000 sama ongkos kirimnya 9.000, jadi 114.000 semuanya sama ongkirnya. Guys, potong spiral, kentang spiral buat jualan. Modelnya kayak gini. Tusukannya buat kentangnya. Buat motornya nih kayak gini. Kita buka dulu nih yang ini. Bentuknya simple. Ini buat tempelin ke meja. Jadi ini kuncinya di sini pakai kayak gini.